Samodiva juga dikenali sebagai Samovila atau Vila. Samodivi atau Samodiva secara jamak merupakan suatu makhluk yang dapat ditemui di dalam kisah rakyat Balkan atau lebih tepat Bulgaria. Secara umum, makhluk ini merupakan lembaga atau pari-pari hutan yang muncul sebagai gadis jelita. Namun kadangkala, sesuatu itu tidak seharusnya dinilai menerusi rupa parasnya. Dalam kebanyakan kisah, Samodivi muncul sebagai makhluk yang berbahaya atau paling tidak bersifat nakal. Nama Samodiva terbentuk menerusi gabungan dua buah perkataan yang berbeza, yaitu Samo dan Diva. Samo bermaksud sendirian, sementara Diva pula bermaksud rimba atau indah. Maka, nama Samodiva secara literalnya bermaksud makhluk indah dari rimba yang bersendirian, terasing dari manusia. Samo membawa isyarat tentang sikapnya yang menghindari manusia, sementara Diva pula menggambarkan sifatnya sebagai makhluk rimba yang indah. Terdapat beberapa versi penceritaan tentang asal-usul Samodivi. Salah satunya versinya secara ringkas menyatakan bahwa mereka adalah putri kepada Bendis, yaitu Dewi Bulan dan pemburuan bagi masyarakat Thracia. Dewi Bendis mempunyai kemiripan dengan Dewi Artemis dari Greek. Versi asal-usul ini sedikit sebanyak bersesuaian dengan kedua-dua maksud yang dibawa oleh perkataan Diva pada nama Samodiva, yaitu rimba, pemburuan, dan indah, bulan. Versi lain pula mempercayai bahwa Samodivi merupakan anak kepada Lemia, yaitu satu makhluk jahat berbentuk seperti naga dalam kisah rakyat Bulgaria. Namun, ada juga yang meyakini bahwa Samodivi ini adalah roh wanita jahat, yang tergantung di antara surga dan neraka, atau gadis yang mati sebagai seorang perawan. Walau apa sekalipun kisah berkenaan asal-usulnya, Samodivi sering digambarkan sebagai gadis yang sangat jelita dan sentiasa awet muda. Mereka memiliki rambut yang panjang berwarna perang, matanya pula berwarna biru terang. Mereka memakai gaun putih yang bersinar, bak bulan sambil tali pengikat pinggangnya pula berwarna pelangi ataupun hijau. Selain itu, Samodivi turut menghiasi kepala mereka dengan jambak bunga liar. Samodivi menetap di kawasan bergunung, dan antara tempat kegemaran mereka termasuklah Gunung Pirin, Gunung Vitoasha, Gunung Rila, dan Gunung Stara Planina. Mereka gemar menunggang rusa dan menggunakan ular sebagai tali pengekangnya. Mereka sangat melindungi tunggangan yang dinaiki dan akan menjampi sesiapa saja yang membunuh rusa milik mereka. Walaupun pembunuhan tersebut adalah secara tidak sengaja, jampi tersebut diyakini boleh mengakibatkan maut bagi orang tersebut. Kisah-kisah berkenaan Samodivi sering menggambarkan mereka sebagai makhluk yang berbahaya bagi manusia. Walaupun makhluk ini sangat gemar menari, terutama apabila diiringi oleh mainan alat musik kaval atau seruling milik pengembala, mereka sering menggoda atau menculik pengembala untuk merampas alat musik tersebut. Jika ada manusia malang yang bertembung dengan Samodivi semasa mereka sedang menari, manusia tersebut akan dipujuk supaya menyertai mereka. Kemudian manusia yang lazimnya tidak mampu mengikut rentak tarian mereka akan mati akibat kelelahan. Namun, dalam beberapa buah hikayat, dikisahkan bahwa manusia mampu mengatasi keupayaan Samodiva, walaupun untuk sementara. Kuasa magic Samodivi terletak pada pakaian mereka, makanya kelemahan mereka terdedah semasa sedang mandi. Oleh karena itu, mereka perlu menjaga pakaian milik mereka, dengan begitu berhati-hati agar tidak dicuri sekaligus mengakibatkan mereka kehilangan kuasa. Dalam sebuah hikayat, diceritakan bahwa seorang pengembala yang bernama Ivalio bertindak mencuri pakaian Samodiva yang bernama Marika. Perbuatannya itu mengakibatkan Marika kehilangan sumber kuasa. Ivalio kemudiannya mengawini Marika dan 3 tahun kemudian mereka dikurniakan zuriat. Semasa pasangan itu mengadakan parti untuk merayakan kelahiran anak mereka, bapak pembaptis anak tersebut meminta agar Marika menari. Tatkala melihat tarian Marika, bapak pembaptis itu menyatakan bahwa Marika tidak menari seperti kebiasaan orang Samodiva. Kenyataan itu dibalas oleh Marika bahwa beliau tidak mampu menari dengan baik tanpa memakai gaun miliknya. Maka bapak pembaptis itu pun meminta agar Ivalio memulangkan semula gaun milik Marika yang telah lama disimpannya. Sebaik saja Marika mengenakan gaunnya itu, kuasanya yang hilang kini diraih semula dan beliau pun menghilangkan diri dari Ivalio dan anak mereka buat selama-lamanya. Bahkan sehingga ke hari ini, terdapat masyarakat yang masih mempercayai kewujudan Samodiva, terutama mereka yang hidup di kampung-kampung terpencil di Bulgaria. Berikutan kuasa yang mereka miliki dan ancaman bahaya yang sering mereka timpakan ke atas manusia, maka Samodivi ini disikapi dengan rasa takut dan hormat.
Walaupun kepercayaan terhadap makhluk tersebut sudah berakar sejak zaman paganisme lagi, kedatangan Kristen tidak langsung melenyapkan kepercayaan tersebut, malah menambahkan lagi renca pada mitos Samodevi. Sebagai contoh, Samodevi dipercayai memelihara hari-hari cuti penganut Kristen, terutama sekali hari Easter. Mereka malah dipercayai akan menghukum sesiapa saja yang tidak menghormati hari-hari cuti tersebut. Oleh karena itu, mitos-mitos yang menyelubungi Samodevi ini mungkin akan terus hidup di zaman modern, selama mana masih ada yang mempercayai kewujudannya.